Nayo mwanchu mulielya nigoto kwende masemo goika ase kaunti ya Nyamira asingo kumenya buna amate ya mokorwa ase kenyorogia kewanda ekegotoka imeye sub county ya Masaba North nigo bono beso kiribene nabo igokogania oboene magiga yo mwana obo w'emiaka 5 nomo gotachirwa nse no muntu utamanyiri chingaki are kogenda rochi okwana nigetaseni kya Ndizi TV nigo baganire obutuki bwabo ngo gokorekana elinde baye bakonyora oboene bwabo asibane kebuna nigo kubura ko bolendi kwabere gokoene kigwa ase chinga kya chinsemecho naboigo ekenigo keirire ekyagera niga basabange babere bagotumika amaliogo yogotindia ekyo keirire obolendi kubura ase chinsemecho Moliketo Okara Polkap na baye bakawikira na chinsemecho naboigo gotwariganiria orobotiro kubwatia Korengana amona biburi b'umwana oyoiga niko bakorera iki kyamonyoretu ase gotebekana umwana oyoga omarana tamu n'umuntu chinga kya cyetoroche na komokorere kebekyo na yaye twarengero cyari egetacho twanyora umuntu umusacha obwato ngure kebuyu ochaka kontebinga nayo gusarie mete yane ekebuyu keriangura bwo mwana oli onde okunya kubucha roche njombwato koboko imetera ngena roche ongira guchiari emeteme ongikaransi ondusie yange elienke kera ndusie yange elienke ondali masogota umanya kontebi ebisie egesiba ekikia obegete etuba amaiso naende timbasa gokonyora kugukura ngo kongenta ngo butorane ngo tegochiroche bono gukira nje manyete ikingo gokorera abaibuli abaiga abamate n'abanyakenyero nigo bagendrete gwicanira engane yigegento bakoye bwatanya amono butumeki bwa mariogo yogotindia tukamotebi yaya nakibono kuwateba ngana gunse bono naringichete komubori naki mami ntebi buya umuntu oyo gwateba ng'okominyo king'anerwe ng'okogote ing'ana ayo gosarie emete yaye nagoita yaya mami tang'iteti bono nkaimukia atua komubori rioka mami ntebi nagokorera chitabi chimbe mwana oyo naria itabete agote mami nankorera lakini bono neriankani timbasa goteba kera umwana oyo one bono kera ache kundangeri togochikorigereria omwana tokanyora omwana oyo kene nakoreire gekone tutanya korora nigo bono bagikire ngane yigase baganire serikali kwene kibunango bekero bulendi bwese ne guchasaba na inchi asebe go baganiri obwene bwabo kwene kiwa abagambi esaburukeso nito ya kiwanda esaburukeso nito ya Kenya niona nyaka bagingo babori munyaka moko wa monainto tobwatira naintwa mutobwatesi ase usarama kinyako tukolenda sabana baito bonse netabanga noyo nebieka na bonse nabaro abanyako bonya usarami isaini bono bwoba bwasoire akimwalinge kwanja motokonya nekiagera bono yabeire nga abamura babeire nga nkobe yabali iloka chindo chelchi amakoli mbali gosuka kurwa bono motokonye twabeire n'obwoba nonye nabo bakogenda tisukuru emambi bono ngotwara tuli obwoba etogocha kunya kubuka twanya kubakoba nainde twenda maroba nainde twabawi bono serikali mwali gwanja motokonye one togosaba serikali yaito akiabe macha singinjoroche gasto gochibona nitu twatwarira obwoba ntogotuma abana baitabe bigorie byebike abamura nabo baichire bakora ebintu bitagwanete bakonchinya sora nonye n'omugambi ito naro bona baganeri atuma abantu nyumba kumi erinde banyare gokonya bakonya abana baito abake nari baratware babe free erinde turanyara kubatuma kugiroche batokonya muna ntubuna abaibori kuripoti gitaseni kya ubwanje tekya Ndizi TV kurasi nseme chiga chi county ya Nyamira enche gonkuruko Polycarp Okara.